Inggih sané patut dadi tetujon para narané makasami. Ngawé kasukan idaning para. Boya sios mangda prasida ngamaguhang karahajengan ing panjak makasami. Manira nara para dustra. Inggih, sakéwanten nawegang pisan titiang puniki jadma sané kalintang alit pisan tur nista pisan. Juga mati para lirika. Wiakti pangaju ari titiang jagi nutang para sané sampun pawikan punika ring jagaté. Anging dulun manira kawasana. Sakéwanten mangda pisan titiang mrasidayang punika nutang Ida sané sampun pawikan. Kadi paraning para martika. Sakadi Ida sané sampun pawikan, sampun janten, sampun prasida ngapolihang. Demi uni aku. Inggih, bintang patut pisan wantah ring parhyangan wantah. Inggih, Ida Betara sané sampun maraga atma sané luhur. Limpat ri kapariyati. Kantun sampun puput kapriteka, sampun puput punika sané sampun kapriteka sakadi agama duwéné. Ngawit dustaning swagura. Ngéda Sang Betara sané sampun mlinggih ring parhyangan wantah tetujon Ida, wantah ngrajani semeton-semeton Ida, Wandawa mitra kabéh makira. Mangdané semeton-semeton para